Ok, ok. Mm, no voy a poner portal. Pero bueno, ok. Ellos tocaron el de arriba, ¿en serio? Sí, no. Que el de atrás, el de atrás. Ok. ¿Pero ahora? No. ¿No sirve? Me está dando muchos puntos aquí. Ok, estaba reparando. Esto no. Que llevo el abrazo. No llegué. No, no. Bueno, ni era abrazo. Cierto. Tendré que ir para el otro. Entonces, sí, sí, voy por eso. Sí. Que se resetearon. Vamos a ver el segundo toque. Sí.
Sí. Otro creo que trae de vibración. Ahí está, ya está el que sigue. What? Qué bueno. Pero aquí no tengo que ir. Ah, se están reseteando acá. Aquí tienen todo también. Sí. No me info de nadie. Ok, lo escuché. Ya tengo que por esto. Entra. Qué buena, güey. What the fuck. Okay. Está metiendo doble aquí. A ver, aún tengo fragante y no sé de quién. Sí. No, no estoy reparando. Sí. Aquí se resetearán. Ok, voy por eso. No, no puedo, están preparando que no sé. No sé qué es.
Venga. Ok. Creo que... No, de esto no me queda... referencia, no sé de quién, a ver. Creo que sería este güey. No, pero me sirve el chongo, güey. Me sirve el golpe por los puntos. Mm. Bueno, aquí allá tengo todo sonido, pero no tengo portal en ese sillón. Ese es el pedo. Ok, está bien. Me voy a dejar que me tire por ahí. Mm. Eh, Vamos a hacer... No puedes encontrar. ¿Qué aparece ya? Claro. No, hacer. Yes. Yes.